Mõni sõna siis kõhulihase trennist. Seda minu käest küsitud päris palju. Kui varem mul meeldis näiteks kaldpingil võtta 15 kilone ja teha sellega näiteks 15, 15, 15, siis nüüd viimased aastad olen ma võtnud 8 kilose ja teinud maas 70 kordust. Nii ka täna näitan siis teile. Midagi rasket ei ole siin, aga see väsitab nagu kõhu paremini ära, kus juures. Mul meeldib ennast niimoodi piinata. See on 8 kilone hantel, on ju mitte ketas. Ja sellega siis siia ma panen igaks jooks need ümber. Sellepärast, et see on, ajab seda asja ja ma tiivatsen, ajab seda roostet kätele. Kakskümmend veel. Nii. Ja küljelihastele ka 70 korda selle samaga. Vot nii lihtne ja raske see ongi. Aga tunne on pärast mõnus joovastav. Jee! Yeah! Tänan esmaspäev.